Allah
Kemudian itu lewat kabilah juga. Kemudian itu awan nabi uta artinya tayo lagi kada itu. Siapa Tuhan kamu, siapa imam kamu. Itu nabi lepas dulu kamu di sana sisa ilai malanya sendiri. Kata kepada Tuhan
ibadah iyo ke Tuhan kue kona kali iyo betali oleh masuk ke salugo ke kampung Inarami oni soal pengajian oleh hanya sehingga ini oleh kini oleh tiba oleh akan iyo masuknya oleh masuk nanti kami oh sekarang lanjutan kau agamanya boy iyo nyokayo Aminan menjawab iyo nyotanya oh tarigi iyo di hati nanti dalam dimado di dalam daging menjadi suara umpamu pulang di dalam deraku agar kini tersoyu apa itu batalah denyo misal salah kuna diolada umpamu dengan orang dilar karena kami dengan sudahlah debatanya yaitu panalah segala memang dikunci dengan lamu dengan dia ulah tanyakan iyo salah kata-kata baru iyo pengajian dengan nyawa iyo tolong tanya sebelumnya walau ditiupkan ke dalam batang itu buat kita ada kini manulah dengan ada ulunya watarasio aduh iyo de barala alamu kana moyo de alasan lama narangka kagayo manole mengeto kiro la de baitu de nane tolan la de batanyo sabanala banala pengajian iyo de na tolan tanyo sabalunyo kami menyawakanyo iyo dimuko de basamu di perbanyak denyo mereka padoan dan basamu malum iyo la denyo kami dalanana mudo-mudo memang yang la mudo matahari nan kaduona laduonyo kok indah diberi makan baik ego lagi bonyo indah dirasu menjadi kami nanti baiko indah kaca jalanan di sano indah kaca jalan di matonyo aku indah lagi ni jari mati cincinan di oi tanyo belainan namun lakanyo dosana kami lainan akan dijawab ayo adena pasanang dalam mati pasaju bana dalam dakado adena ikola de jawab dari kami dan badu sepanjang kaji kami tarimola dari debuya gitu ada mana nulio katarangan Allah kami yo terimo oh sebelumnya wala ditiukan katubui olah kita nangko di manonya wala tasimbuni di manonya wala tarasio nyawana diolah tasimbuni sama to di dalam alemu Allah yo di sanola nyobana da ulu nyawa tarasio nyo ko adona ni nyola de baralam iyo nan malam lada namano iyo di alam ada kudus di alam na suci sama tomato ate alam ante jalan dia di balia iyo jalan kanyo dengan ni ala jonur Muhammad banana ni nyone iyo salangka sapiyo salangka yo sapiyo la nyobana de masodan ni yo la uluhunyo Allah sana ni ola menarangkan odang-odang dekat pulau yas'alunaka anir ruh kulli rumin
katone tuan kita. Memang tidak tanyo di Al-Quran itu nanyo lah kuninyo. Delena jangan ladenya kita. Dengan ayo kadang aku hujoho. Dengan doa ladenya kajian laki olah depicayo. Dengan laki olah picayo dengan kita de bahasa mo. De kosak tula tola natanya. Memang satu le jawabnya. De kodu sana natanya. Layo dua de jawabnya. Palapie de kami de nyoinda bakuran de kami oinda kulo. Memang lagi ada mengurangi sosio. Kagaina nalala kami tabui hala pulang kanana punyo tantu kado panda singgana ngodelena nula lade kampunyo. Yo kita kami nalakan sudah yo de mangato. Kasilawan de nyonanko tak ubah cando bapak karo di dalam mio kanai tanyo tantunya kami nak batanyo pulo. Di dalam yo de nalaikan tak tentu kami mana pahapulo. Delay tahan panai dengan ulah lade kampunyo. Dengan lade sima de kadabana ini yo de lahadayo. Dengan padela de nyola dola de nasamoi kito raso. De masih lenyo gara. De nasamo kito cubong. De samui kita raso. Dengan di malamai de nyonanko. Tantunan niyo de nyo kita tando kadul sana dengan sudah haro. Di pasal niyo nyawa juo akano kami de pasang tanyo. Sima iyo de kanabana iyo sanyato de katonyo. Sebelumnya nyawa batiukan ke dalam tubuh dan kesananku. Talapnya dulu nyawa di sidang atau di sekeren yang dahulunya. Memang di proses yo de nyo bana yo de nalai nyawa dahulunya. Siap banalah namam proses, siap banalah de hakimnya, siap pulonan jadi saksi. Ia wakatulah di sana, ko ado umpamo mejai jawai apune namo mejanyo. Ado yo dinan bagurisi apo bana kana monyo. Ko ado pano ko lajo palu de tenan tolong bali bana mo. Delaya keputusan sidang paapo pulo de kuninyo. Iyo nani tu melatanyo dari o kamila de badu. Dari de bana pajang Indah do bajelo jelo. yo segala lajo hormat. Dan tolong ai jawab baju. De nada kamila de yo daya iyo basamo de yo samo. Jangan sampai olah de dosa na barakuraku babaso baso. Panjang tanyo sabari o jangan hilang saniti jangan lupa. Kami dengan iolai bersama sama adi pasangannya iyo jolai guna seno. Lagu nalamun lagu lagu ninyo lagu nasatia iyo way ibo ibo. Memang dia lagunya, oh jarang lada basuh. Untuk orang kadang ngota, iko bandel ada lagunya. Jangan sampai dia lagi to, kadang ngota lada nisiko. Lada kadang kadang hijau otanyo, samita loitinyo
nangko Angin ciri ayam berkojolan jadi corasikan tapi kita ada bukti. Angin ciri ayam aku nabaisi corasikan tapi nak ada nabaisi janji biasokan paduko condoiko kurang lakodang mota bungka bagawang namonyo kece balawalawo makan sigil yang lado kalau lah kedapatan kurang ada akan picayo ciri ayam aku kojotanan jadi corasikan tapi nak ada nabaisi apa lagi di kanan banyak orang mencimekan di awak pauta adolon dan mencibiakan di awak bayo-bayo sepanjang badan di jalan lo sampai godang pasar rumah padotian nyapa ko kapai iyo digalakan orang kota lagi orang iyo sabana godang angin ciri ayam aku otot dan jadi corasikan tapi kita ada isi jadi lagi asokan apan duko dan condoiko kurang kadang ngota buka bagawang namonya angin ciri balawa tinggi apa do kalau lah kedapatan orang tak akan picayo ciri ayam aku cuma jadi corasikan tapi nak ada lagi bukti pandang lagi di kanan mah ada orang mencimekan di awak kodang ngota ada lonan mencibiakan gua lagi kawan bayang-bayang setinggi badan idan lo sampai godang pasar rumah padut yang apolan di boli keceknya indah lah barutan akironyo letak adai tanamin tuonyo dalam bang sampai wakotunyo ko indah tabayutan mintu lah koneksi tanam bininya apa ini ya? Mintu nih si tawa tanah kene bangos tadi bini ya dia bukan nota abini apa? bininya dibawa orang Bininya ini kawan tidak ya Allah bari dan bahasamu lagi di dalam ada musaji ada orang makan pulau jolago salmon itu kandangnya lagu nasadinya malibo-ibo Iba-ibana kata salero jolagu salmon sekarang nangko dana kapana imuko basamu ona kami aki kanda nanti boy kanda pinonton sabanta jago lagunya salmon lagu nalamu yo Namu atakana masonalamu o masonalamu namo babali mate oi kapapajana lawan diangko Dilai pandai matinya angin Dicinju tanpa deurang Allah daga dia komai kadinangko ai jiko kami etong buru disabui pasangan laki dia te kudu
itu Odeng nai sapantun coba pe kusui alam mosir patilo salah sayo Bana salah saya nila sajo Lugo di karo orang panjalo Odeng nai sapantun dene coba pe kusui Musir patilo Kasalah saya nene pandang selesai harilah saja lubu di karo orang panjalo kami bado telekan anak-anak di barisan jodang ko lepasan dalam mati lepas juga di dalam dado telekan gitulah orang bintang kasadonyo basamu Tuhan salmon ulun nakarajo lasi panang tengahnya badai kini nalah patai pulau sabi dia warung puide orang dari mukul peka balaka bedo sabana bedo akhirnya malah pehau sabi dia warung puide orang lagi mukul peka balaka Sabi dia warung puide orang baik tu mana badem taruh umi kali mukul peka balaka mana itu kalep deyo ame manjola kula deyo indah ame manjola kunan la mojo ada nama indah nana pariaman memang layak dona tasu Ma'alumlah denana kai odenana iya dohla dirmogo ame supayo iyo dena asana pingo ton denana tuwo Kampuran kalawi menaki bukila dari mbosinan tunggang penurunan Oh kamu dia ke kampuna donam panagarinya batu gadang Nama ibu bana dalam hati Lama bapak ingo kini
elok nan jina lah jadi Ilia panjang Mateo Oh nan jina lah jadi Ilia panjang Jepelo Mila orang di muara umur orang sulikingi Bagula-gula kita di malam aku Bagula minda dan mana babininya Apalagi berbodi ketika kota tua Asa sangka lain berisi burung gereja yang jadi jual Kalau nyokawan kakoto tua biarlah kakoto baru Ayah sabulung gereja masuk jua tetapi dikawan Sangka tu bana dan tidak laku Apalagi berbodi ketika penguatan Operasi yung dapat di Bali dingin siapa yung kamanyalimu ikan Mila ulang di payo kumbu harami di anak-anak muda-muda Atwa Sadang akan kaya kawin batam buah gunung dan muda Apa tak selero Imani kabadi lemas Lalalai batang dapat bati majalan Hai hadina dari sawah galalai Nanaba panih mangan dua hujan Panoman nanam lama-lama Sawi dan apa doman Nahan diri saw Elola nagari dan tinggalkan Panoman nahan diri saw Elola nagari wa tinggalkan Andale ada orang kudu kapadang apa isi kola agama Pula dalam semakin maju tak balik suntil di kapal lo la pula de zaman semakin maju tak balik oleh suntil di kapal lo Ramai hitam kini lah bagerai hilang kapal lo buncal panokan ai kadang koren nama bawa selesai la ongola Bali jadi baju kadang koren nama bawa selesai la ongola Bali jadi jadi kejual sama soleh tuan ku salia kepelnya tindihnya lu matiga Mode joga ya dil cari boli masuk di kakakani terima mode joga ya dil cari boli masuk di kakak terima Ramui sai tambaru timpuru ade buyang alehnya colo abi Aila bantu boleh lah masuk kampung lah Beba cando indo kubili Ola bantu boleh lah masuk kampung lah biapa candol lah indol lah dua bili Ari soleh Osawa gadang penyambar kelok dibaca jawi putih alin juang ketagariwa Oh sayang orang ketika elok kasih orang dina kabulia gae badan mate oh tak campak saja Malang ulang baku tiko malang kawan sepanjang umur Oh si kawan
tunggu dia iya cikarau tunggu di laman de urang le kapan bala iya de awak pulau mateo napa jalan dan wala badan digai surang ojo le kurang tua kaki to bao rato badala tua kami bao nagae ko basuo di diri kita ilang no de penyakit ilang tua de musikin kana monyo go ola jadi lada ulo Lu tekan tuh lengko. Tabarang birangan. Ya, asal sudah pasti selesai.